Социализмла ӗҫ геройӗсем тата ахаль ӗҫченсем, истори архивӗнчи сӑнӳкерчӗксемпе совет тапхӑрӗнчи плакатсем. Кунта ҫавӑн пекех Чӑваш Енри чи пысӑк предприятисем еплерех йӗркеленсе кайнипе, вӗсем вӑрҫӑ ҫулӗсенче мӗнлерех ӗҫленипе паллашма пулать. «Радуга» центрта ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ, ӑна Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалларӗҫ. Рабочи профессийӗсем еплерех кирлине ӑнлантарса пама, паянхи ҫамрӑксене иртнӗ ӗмӗрте мӗнле ӗҫленине кӑтартма. Ҫак тӗллевпе «Радуга» культурӑпа курав центрӗнче «Гимн труду» проект хатӗрленӗ. Ӑна йӗркелеме Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова пулӑшнӑ. Ҫавӑн пекех проект республика грантне те тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа темиҫе курав уҫма палӑртнӑ. Вӑл шутра тӗп хулара анчах мар, ытти район-хулара та. Вӗсене тӗпрен илсен шкулсенче йӗркелӗҫ. Сӑнӳкерчӗксем ҫинче ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн хӗрӗххӗмӗш-ҫитмӗлмӗш ҫулӗсем, предприятисемшӗн чи йывӑр вӑхӑтсем. Рабочисем тимӗр шӑратмалли кӑмакасем, пир тӗртмелли станоксем умӗнче. Кунтах трактор завочӗ кӑларнӑ пӗрремӗш техника. Экспозицире республикӑн историйӗ уҫӑмлӑн курӑнать. Сӑнӳкерчӗксем ҫинче сӑпайлӑ ҫыннисем тата чӑн-чӑн геройсем. Радуга культура выставка центрӗнче Гимтруду выставка иртет. Ҫак проекта субсидипе федераци бюджет пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Ун тӗп тӗллевӗ ача-пӑчасене ялти ӗҫ профессисем ҫинчен каласа парасси тата ялти ӗҫ ветеранӗсене хисеплесси, вӗсемпе хавхаланасси, ача-пӑчасене хӑйсен тӑван культурине малалла аталантарасси. Ҫак проект Чӑваш Енре тӗрлӗ хуласенче тата районсенче те иртет. Совет художникӗсем ӗҫ ҫыннин сумне ҫӳле ҫӗкленӗ. Куравра СССР тапхӑрӗнчи паллӑ ӳкерчӗксене те курма пулать. Ҫавӑн пекех индустриализаци вӑхӑтӗнчи плакатсене те. Вӗсем ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума хавхалантарнӑ. Курав уҫни «Гимн труду» проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ. Теприне пурнӑҫлас тесен ҫамрӑк таврапӗлӳҫӗсен тӑрӑшма тивӗ. Вӗсен хӑйсен районӗсенчи ӗҫ ҫыннисем ҫинчен хисеп хӑми хатӗрлемелле. Ҫу уйӑхӗнче «Радуга» культурӑпа курав центрӗнче мӗнпур Чӑваш Енри ӗҫченсене пӗрлештерекен экспозици уҫӑлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Виктор Степанов.